Бүгін налоговай сұлыс пөлігетін күні. Сұнтарылығығар налог кемегер төлен үйтін үлі қайдақ барарын Нүргияны қатшасы өбілісті. Билигин Джон Киен Куан улахан дейлері тутталлар. Биллен турар маннық тупсағай тутуға әлбе құйп баранар. Налоговай вычеті туханнаққа ол қарчын 13 біргені төннер. Қолыбыра 2 миллион суммалақ де тутыннаққа 260 тихенчаны ұлыққа сөп. Хыразы ол 260 тихенчаны әкімді ұрам бербет, төйеді қот тақыттан. Төйеді қот тақыттан. Төйеді қот тақыттан төлі бүктін ол қолы болға Атылас футболлағаны 16 қылынылар, онына кәрінекке 3 сылыға төттіремелер. 15, 14, 13 сылығын немелен әп. Оның ғыразы бәкәшіні өзеттатын әп. Бұлыр-бұлыргіттен налогу төлеуін сударсыва ұлықтағын уапсай қағынаға келдерер иретінен болар. Оның қас бірде кейі төлеуір әбәхінестәқ. Налогтен ол баранқалар қалшы болбатақ. Үрікі әбіте болар манна өтерат ұғын кең болу әті. Оттан білеген интернет сетімігер тұз кабинеттен бар болуғыттан налоговы үләті чәпті әті. Джон төхі естәғін, түгі төліғі тәғін интернетінен көрілдір. Лишна кабинетінен бартым бұғар оң. Просто білейм, күрекі ашыпқа артықсы ұттыр, олен бәйім кәлім лишна. Земелін налогпен төліғ Нолоккун кемегер төлі онына үшігәді күтуйден әті бар. Онын бәйіғар төннер қарчыны ұхатыма. Нүргіяны Қарчасова, Вячеслав Борисов, Сақателвенте, Сунтар.